Apay a nalidayka a naggapu iti anian dagiti mulam? Sigud a naglalangpet ti mulak. Ngem adu met ti agkaan nga insekto. Ay, unay, maisprayan koma. Ngem awan met ti pestisida. Ay, ket inka gumatang a tapno saanka a naliday a kasta. Awan pay met ngarud ti kuartata. Sa pay nagngina ti pestisidio ita. Padasem ti mapan umutang a, bareng adda agpautang kenka. Napanak ngarud, ngem inggatangda kano met iti pestisidio, inusarda kadagiti mulada. Padasem ti mapan mangibaga ken ni Kapitan, bareng pautangannaka. Ay, sikanto man ti mapan. Bareng ikkannaka ni Mari Banang. Ala, ta mapanakto. Nakaumayka met, Mare. Addan sa ket gagaram, ta uray agtudtudo ket insaparmo ti immay. Ay, dakkel ti parikutmi, Mare. Dakayo laeng ti ammok a makatulong. Ania kadi ti parikutyo? Ibagam a, ta sidadaanak a dumngeg. Ibusen ngamin ti insekto ti mulami, ket awan igatangmi iti pesticide. Mabalin ti umutang iti kuartayo, Mare? Ay na, pannakairanranana, Mare. Ta inggatangko met iti pinagispray ni Enteng kadagiti mulana. Ay, urayem laengen a maalana ti sumaruno nga honorariumna. Ay na, no urayek pay ti sumaruno nga honorariumna, Mare, inibuston a ti insekto dagiti mulami. Ay, pasensiakan, Mare. Nagastosko ngaminen ti kuartami. Diay laengen sumaruno nga honorariumna ti namnamaek. Adda kadi naalam ken ni Mari Banang, Tuyang? Awan, inggatangna kano met iti pinagispray ni Kapitan iti mulada. Kasano ngarud itan? Masapul a mangiremedioak iti aramatek nga agispray. Ay, ket wen a, no adda pangiremedioam, aramidem. No ngamin adda kuartata, arak met ti un-unaem a gatangen. Ita, awanen ti igatangmo iti pagispraym kadagiti mulata. Imbag koma a, no mabalin a pagispray iti insekto dayta arak. Mabalin met siguro a. Ngem saanda a matay. Mabartekda la siguro. Ala, inka ngarud barteken ida tapno sardenganda a kanen dagiti mulata. Ay, sayang ti arak, Tuyang. Kakaisuna a nangina ti arak. Ay, napasuyotam aminen a mulam, Kuarog. Wen, Angkel, ti sumaruno nga ispray ket foliar fertilizer met. Ay, uray siak. Ag-isprayakto iti kasdiay. Maymayat kano. Innak manen agsakdo iti pag-isprayyo, Angkel. Ay, ania pay ngay? Ay, an-anusannak. Ta an-anusanka met, kaanakan. Wen, Angkel. Asino pay ti agtinnulong no di data a dua? Ay, dayta ket, kaanakan. Uray maymaysa ti Kuarog no kasta. Ay, uray maymaysa met ti angkelko nga Enteng a no kasta. Na. Ay, tinuladmo metten. Enteng, umut-utang ni Mari Tuyang iti igatangda iti pestisidio. Ngem awan naitedko. Nagastosko ngaminen tay intedmo. Na, kaano la idi pannakakitak a gumatgatangda iti arak? Ay, no koma sabidong ti nagigatanganda, di maymayat. Arak met ti un-unaenda. Ay, no apay met a kasdiay ni Pari Badong. No adda kuartana, umuna pay a gumatang iti arak, sakbay a gumatang kadagiti importante a masapsapul. Ay, kasdiay ket ti kunada a nablo ti utekna. Na. Dina panunoten ti ar-aramidenna. Ay, mablo aya met ti utek. Apay, tulang a mablo? Ay, sika met. No dina ammo ti ar-aramidenna, talaga nga ibagada a nablo ti utekna. Sika ti nagtaudan dayta sao a nablo ti utekna, Enteng. Nakasukatka met, Kuarog. Adda papanam ita? Innak agpasada, Antay. Diak ngamin nakapasada idi nag-sprayak iti mulak. Ay, kasta kadi. Ay, igatangannak man ngarud iti karnet baboy. Awan ngamin ni nanam a kuanang ket. Nakarikem met diay tersenana. Ay, awan met ngarud lako ditoy. Mano a kilo, Antay? Uray 2 a kilo. Imbag la nga in-inutentayo. Tallotayo laeng met. Mabiit la a maibus ti 2 kilo, Antay. Nangruna no maimasko ti mangan. Adda kenka no nayonam. Ha? Dayta laeng met 2 kilo ti anayen ti kuarta. Ala, ta gumatangak met iti 1 kilo, Antay. Aggaokan, ta mangantanto yan. Ina, mabisinakon. Itoy pay nga agbasketball dagiti linaon ti tiyanko. Naisprayam kadi amin dagiti mulata? Saan pay, ta mabisinak ngarud. Adda kadi met laeng manok a nautangmo? Awan kano met ti lakoda a manok. Isu a naglutoakon a iti saluyot ken kalunay, isu ti sidaenta. Ay, unay metten. Agsidata manen ti ruruot. Kunak man no adda met la karne a mautangmo. Awan kano ngarud ta naibus. Di met ngamin sumangpeten ni Mari Kuanang, ta aglukat koman. Ay, nakalipat san daydiay a kagawad. Nabayagen ket nga awan. Dinan sa malagipen ti agsubli ditoy. Apay ngay, awan metten tay herbicide a pag-spray koma iti ruot iti mulak. Ha? Ditoy met ti nangikabilak. Awan metten. Amangan no adda sabali a nangikabilam, kaanakan. No dita ti nangikabilam, di adda koma dita. Ay, Uncle, saanak pay la nga agkabaw tapno malipatak ti nangikabilak. Ditoy ti nangikabilak. Ay, mabiit laeng. Ita laeng a nadlawko. Na, apay ngay a naglanit ti mula ni Pare Badong? Ha? Ania't napasamak iti mulana ngata? Ay, kitaek man. Tan-awam. Ay, sus. Apay ngay? Maganggangon sa met, pay. Na. Ania ngay ti napasamak iti mulana? Awandanto met dita gardenda. Ta damagenta koma no apay a kasta dagiti mulada. Nay, apay, Inday? Ania ti napasamak iti mulak? Nangalanetda met, tay. Apay a kastoy ti napasamak, Badong? Ania ti inaramidmo? Ay, no diak agkamali. Sika ti nangala iti herbisidio a pag-spray koma iti ruot iti gardenko. Husto a kadi? Herbisidio kunam? Kayatmo a sawen, pagpatay iti ruot? Ay. Wen, tata. Pag-spray koma iti ruot, ngem apay nga innalam? Apay a dimo imbaga ngay, Kuarog? Sinalbagka met. Ay, ania koma ti basolko ngay dita? No koma imbagam kaniak, dina ibagak koma a pagpatay iti ruot daydiay. Apay ngamin nga innalayo a dikay nagpakada? Naibagam ngamin a nalpaskan a nag-spray. Isu nga innalak a. Nalpasen a ti para iggays. Ngem ti para ruot, saan pay a nalpas? Ita, inkay ket in-spray iti mulayo. Ania ngay, matayen a dagiti mulayo. Ay, basolmo daytoy, Kuarog. Ha? No saanka koma nagikabil iti herbisidio iti kalabawmo, saan koma a natay dagiti mula. Ania ti parikaw ta apay nga agsubsubangkayo a dua, a? Apay a kasubsubangmo ti lakay, sika, Kuarog? Kasano? Ket tinakawna ti herbisidio iti kalabawko. Pinag-sprayna iti mulana. Nako. Ita, pabasolennak no apay a natay dagiti mulana. Nay, pare. Apay a linibasmo ngamin? Kasano dayta, pare? Apay ngamin a nagtakawka? Ita, agpabasolka. Apay, dimo binasa ti nakasurat iti ayan ti tinakawmo a pag-spray? Ammom met ti agbasa, saan aya? Ay, ti ammok met ngamin, pare, ket pagpatay iti insekto. Ha? Saan ket a pagpatay iti mula. Asino ngay ti pabasolem ita iti napasamak? Usarennak koma. Ngem sika metten ti nangusar. Ay, agbabbabawiak, pare. Kunak no makalibreak, ad-adda ketdi a napukawanak. Ay, malas!